Wngkha, wngkha, omo bujikha. Wat, oh, yang mutwi, yang mutwi. Ha? Chulai ya ya. Haya kwrwi ble. Aske watwi twi pungjak jaga jaga o. Twi kwbangma nai di langkano. Apa, apa, watwi watwi phaima bai twi bai no pungjak. O gari tamo bwsai tongo kwrwi kwcharo. Ha? Hai, gari kwrwi kwcharo bwsakjak hai. Oh, oh, oh. Somudro twi phaima hai wngwi tongkha. Chwngbo watwi jora se dokholaijak. KFC tei KFC. KFC hino chana mujak kwrwi khe. Uff, kwlangmani. Naithokmani hai de. Agartala ni lama goli goli chikon bai suka building tangmang lama. Lama se kwrwi khe. Gara jaga sebwi tangjakma. Jaga khe marung suka sebjak jaga. Satung tini khe bo satung, miya khe bo watwi bom bom, tini khe bo satung hom hom. Satung to aswk tongya kho, theng tongo. Juta tamo sabo. Juta o tamo nangjak hai. Nogo thanani lam rwi tongo. Oro se simi se pukhiri kaisa. Nogo kotorma khai. Tai khe o lama khe to chikon langmani. Tai sai lab kwrwi kha. Auto naising tonglaio tabuk. Auto phaiya kho kaisa phano. Auto tathano swngnai de. Phaiya bo thang paikha. Aha, phaiya mansuk le. Phaiya. Omo swngnai de. Tathano. Mankha finally auto. Tabuk thanglai tonglaio. Bom bom. Tabuk bus kasaoka, Bishalgarh jora thanai o bai. Obo wngkha Bortola. Flyover tola o. Tei saka o, saka o. Saka o flyover tongo. Abo bai gari doi thengwi jabokha. Borok pungya sa thanglak. Borok busu tonglaidi. Borok motamoti tongo. Bishalgarh obo, Bishalgarh ni o bridge yango left thangkhe no Golaghati bazar thangmani lama. Left, rok phaimaya tongkhe phaimani ari yango no ta auto kaikanai thangwi. Auto kawi hai Golaghati bazar jora. Miya watwi, tini watwi, haino hai watwi. Tai tinini o jorani, watwi jorani vlog miya watwi no. Aswk narak khe no, tajakhe like, subscribe khaina tabuk di, hambai, bye bye.